Сталинград хулине нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа пӗтӗм ҫӗршывӗпе хӑйне евӗрлӗ акци иртрӗ. Парксемпе скверсенче тата вокзалсенче «Случайный вальс» юрӑ янрарӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем йӗркеленӗ акцине Шупашкарта пурӑнакансем те хутшӑнчӗҫ. Акци чукун ҫул вокзалӗнче иртрӗ. Инҫе ҫула каякансен кӑмӑл-туйӑмне вӑрҫӑ тумне тӑхӑннӑ яшсемпе хӗрсем вальс ташласа хӑпартрӗҫ. Кӗвӗ ҫеммипе иртен-ҫӳренсем те хаваспах ҫаврӑнчӗҫ. Случайный вальс юрра ахальтен мар суйласа илнӗ. Вӑл шӑпах Сталинград хулине хӑтарнӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ. Хайлав вӑрҫӑра чӑн пулни ҫинче никӗсленнӗ. Летчик пӗр ялтан иртсе пынӑ чухне пӗр яла кӗрет те унта курать ҫамрӑксем пуҫтарӑннӑ вӑйӑ ирттереҫ ӗнтӗ. И кунта летчик курать пӗр айккинче тӑракан пӗр хурлӑхланса тӑракан хӗрачана. Вӑл ун патне чупса пырать те ташлама чӗнет. Пӗр вальс ташласа та ӗлкӗреймест. Летчикӑн малалла каймалла вӑрҫӑна фронт лини ҫине. Хӗре шыраса тупас тӗллевпе летчик ҫак историе Марк Фраткин паллӑ композитора каласа кӑтартать. Юрӑ кӗске вӑхӑтра халӑхра анлӑ сарӑлать. Тепӗр вӑхӑтран Зина та тупӑнать. Анчах та вӗсен пӗрле пулма тӳр килмест. Салтак пӗр ҫапӑҫура пуҫне хурать. Ҫак питӗ пӗлтерӗшлӗ кун, ҫавӑнпа та манса каймалла мар. Ҫакӑнта ташласа та илтӗмӗр, хурланса та илтӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн Паянхи мероприяти питӗ кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ та пӗлтерӗшлӗ. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе ҫакӑн пек акцисем вӑрҫӑ паттӑрӗсене асра тытма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем пирки уйрӑмах ӳсекен ӑрӑва ытларах пӗлтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.